turpuk renungan di hita sadarion hari Senin 10 Oktober 2020 sian Jeremia 20 ayat pitu. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangamuna nahuwaini jala tangyakok kamuna sida tujahoba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Marhasonangan di bagasan turpokon adong tolu padohan nama sairikot berengota asai pataruhon hita laho mangulahon parsuruon ni debata di zaman revolusi industri 4.0 on. Ima perintah si paingot dohot janji. Salinai perintah si paingot dohot janji. Turpukon sada perintah namar haroroan sian debatado. Di pare tahun debatado tubang soi ala nungatartaban nasida tuhutana leban hinorhon ni pangalahon ni akka panggomgomi nasida naso marsahalai ala huhut tudiri dohot uasan diharajaon akka panggomgomi nasida asarade nasida mamukka ngulunai baru diinganan habuangani jala huhut purju mulaulaun laos rade nang manang yakon huta dohot pangisini huta inganan nasida na tartabani huta udut tusimuse di paingot debatado nasida di huta habuangan nasidai huta nalebani asa toktong jamot hati-hati tu aka panurirang pargap-gap asa unang dililuhon nasida ay nangpe di huta habuangan nasida dang nalupa debata tu jajina nama bahen bangso nai gabe bangso na bulun alai di paluas debata nasida tartaban asa sadar jala tarjolma do nasida dihina hasit ni naholang siat tuhani ala pangalaho ni aka panggomgomi na uason di huaso. Ido ubahen marjaji do debata. Nabuanon na do muse mulak bangso na itu huta naung ni warihon na hian tu opunasida. Marpadan do debata naso pasobon na nasida. Pada ni debata odo nang na ikon peokota. Jala tahanguluhon di partikianon. Lumobi di zaman nalam lumlamon. Asaboi hita jamot di pakirimota. Unang dililuhon hamajuon ni teknologi kita. Laos asa parsidohot hita mananyakot pamareta. Dohot berpartisipasi membangun hadameon. Asa jupang hadumaun dohot hasonangan ni huta nata ingani be. Amin. Iman turpuk dihita lau pahot ton hapersiauta madalani parmuluta di bagasan sadarion. Marende manguse hita sian nani suratot di buku pajonok kamu matu debata iman nomor 262.
Oke sahabatku, demikianlah renungan harian yang memperlengkapi kita untuk menjalani hari-hari kehidupan kita dalam satu hari ini. Selamat beraktivitas, selamat berkarya, selamat melayani. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas.